Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan surah Yunus mulai daripada ayat 5. Baik, kita mulakan ya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzi, dialah Tuhan yang ja'ala, telah menjadikan ia asy-syamsa, akan matahari, diaan, bersinar, wal qamara, dan bulan, nura, bercahaya, wa qaddara, dan telah menentukan ia wa qaddarahu, dan telah menentukan ia akannya, manazil, tempat-tempat edaran, lita'lamu, supaya kamu mengetahui, adada, bilangan, sinin, tahun, wal hisab, dan perhitungan. Ma, tiada, khalaqa, telah menciptakan ia, Allahu, oleh Allah, zalika, itu, illa, melainkan, bilhaq, dengan benar. Yufassilu, ia menjelaskan, al-ayati, akan ayat-ayat ini, liqaumin, bagi kaum, ya'lamun, mereka mengetahui. Baik, saya masuk mula. Wallazi ja'ala syamsa diya'an, dialah Tuhan yang telah menjadikan ia akan matahari, ia bersinar, matahari bersinar, wal qamara nura, dan cahaya, dan bulan bercahaya. Jadi dalam Al-Quran, ia awal-awal dah memberitahu, ya, sebelum ia ahli sains, ia menerangkan tentang hal ini. Sebenarnya Al-Quran dah memberitahu lebih awal lagi bahawa ya, bulan itu hanya mendapatkan ya, cahaya daripada matahari. Jadi yang bercahaya atau bersinar ialah matahari. Ya, bulan hanya ini dapat sinaran daripada cahaya matahari. Ini dah tersebut dalam Quran lagi. Jadi bab-bab macam ini dikatakan sebagai termasuk dalam sains. Ya. Jadi kalau Arab punya pelajaran, ya, dia punya buku-buku pelajaran sekolah dia. Ya, dia kalau saya kata pelajaran itu pelajaran sains, dia akan letakkan ayat Quran sebagai sumber asas. Ya, diletakkan ayat Quran, baru pengolahan ya tentang ya sains tadi.
Tapi ya, awalnya dia akan letakkan ayat Quran yang berkaitan dengan sains, bermakna mengutamakan wahyu Allah dulu, ya, baru pemikiran-pemikiran, ya. Tapi di tempat kita tidak, ya, kita tak tahu, ya, Quran dah memberitahu lebih awal, kita tak tahu, ya. Kita ingat, ya, ahli-ahli sains barat yang telah, ya, memberitahu ilmu ini, ya, itu kita, ya, tertinggal, ya. Jadi bila kita baca Quran, maka kita dapat tahulah bahawa matahari lah yang memberi cahaya kepada bulan, ya. Wa qaddarahu manazil, dan telah menetapkan ia akan manazil, tempat-tempat, ya, edaran. Maknanya matahari dan bulan beredar mengikut manazil dia, ya, mengikut falak dia, ya, dan matahari tidak bertembung dengan bulan dan bulan tidak, ya, bertembung dengan matahari, atau masing-masing tidak mendahului masing-masing. Apa tujuannya? Ya, Allah telah menentukan tempat-tempat edarannya, bita'lamu adadas sinina wal hisab, supaya kamu mengetahui bilangan tahun dan hisab. Ya, hisab ni perhitungan. Jadi dengan edaran bulan dan matahari itu, ya, berguna tak untuk ahli bumi? Ini sudah tentu berguna. Di situlah kita dapat menghitung, ya, hari dan bulan dan, ya, sampai ke tahun. Jadi kita dapat menghitung hitungan, ya, daripada peredaran bulan dan matahari, ya. Jadi, ya, hitungan kita, ya, melalui Qamariah, ya. Jadi bulan Qamariah. Jadi satu, ya, bulan sabit, ya, dikira sebagai satu, ya, hari satu. Ya, begitulah seterusnya sampai bulan itu, ya, kembali kepada 29 hari. Dan kepada yang menghitung matahari disebut sebagai Masihi, ya, mereka gunakan matahari. Jadi, ya, hitungan itu tidak lari. Jadi sebab itulah Allah, ya, jadikan bulan dan matahari ini, ya, manusia ini, terutama ahli-ahli falak, ya, ya, mereka, ya, cermat dalam menghitung, ya, memberi kedudukan, ya, untuk tarikh-tarikh kepada umat ini. Apa tidaknya, ya, kita dapat mengetahui terkadang, ya, bila, ya, nak hari raya, ya, bila, ya, 10 bila masanya jatuhnya hari raya haji, hari raya puasa, Ramadan, ya. Jadi terkadang hitungan solat pun dah dibuat sampai setahun 2 tahun. Daripada mana dapatnya? Ya, sebenarnya daripada, ya, ahli falak yang memahami tentang, ya, ayat ini, ya, yaitu peredaran matahari dan bulan, ya, supaya kamu dapat mengetahui bilangan tahun dan hisab. Ma khalaqallahu zalika illa bil haq. Tiada telah menciptakan oleh Allah itu melainkan dengan benar. Ya, adakah ciptaan itu sesuatu yang diragui, dibohongi? Tidak. Allah ciptakan, ya, betul-betul, dia benar, dan hitungan itu cukup, ya, cantik dan bagus, ya, tidak ada, ya, nampaknya satu perselisihan. Terkadang sampai kita kagum, ya, mereka juga dapat mengetahui berlakunya gerhana, padahal kadang, ya, 10 tahun akan datang akan berlaku gerhana dengan masa, tarikh, hari, semua lengkap. Jadi didapati sampai masanya betul-betul berlaku gerhana. Jadi itu, ya, daripada hitungan, bukan ramalan, ya, hitungan. Itu, ya, pun, ya, kita rasa satu, ya, kagum, ya, dengan ilmu yang Allah telah berikan kepada manusia ini. Ilmu itu ilmu Allah, bukan ilmu manusia, ya. Allah yang memberikan ilmu itu. Yufassilul ayati liqaumi ya'lamun.
ia menjelaskan akan ayat-ayat ini bagi kaum mereka mengetahui. Bagi kaum yang mau mengetahui, ya, inilah, ya, ilmu yang Allah jelaskan dalam Al-Quran. Jadi adakah orang-orang kafir, ya, mereka mau mengingkari, ya, dia tak mengingkari, ya, ilmu ini, tapi mereka masih lagi mengingkari tentang mentauhidkan Allah atau mengesakan Allah. Baik, ya, ayat yang ke-6, inna. Kita nak baca inna ni, kita kena pandang depan. Kalau depan ada lam, ya, inna tu kita nak terjemah bahawasanya. Tapi kalau tak ada lam, ya, baru diterjemahkan sesungguhnya. Sebab itu bila nak sebut inna saja tengok depan, ada tak lam. Jadi kita nampak lam di sini. Dalam hujung ayat tu la ayatin, la ayatin. Jadi lam tu, bila ada lam tu nak terjemah sungguh. Jadi inna kena terjemah bahawasanya. Sebab itu bila nampak inna, tengok depan dulu. Macam tu, ya. Baik, inna bahawasanya fihtilafi, pada pertukaran. Pada pertukaran. Al-lail, malam. Wan nahar, dan siang. Wama, dan apa yang. Khalaqa, telah menciptakan ia. Allahu, oleh Allah. Fis samawati, di langit-langit. Wal ardi, dan bumi. La ayat, sungguh jadi tanda-tanda. Li kaumin, bagi kaum. Yattaqun, mereka bertakwa. Baik, ya. Semak semula. Inna fi ikhtilafil laili wan nahar wa ma khalaqallahu fis samawati wal ardi la ayatin liqaumin yattaqun. Bahawasanya pada pertukaran malam dan siang, ya, satu ciptaan yang hebat. Ini daripada Allah Ta'ala. Malam, siang, pergantian malam dan siang ini, ya, bukan sekadar, ya, kita lihat, oh, malam, ya, untuk kita rehat, siang untuk kita berusaha, ya. Tapi bukan sekadar itu saja, ya, tapi Allah jadikan, ya, pertukaran, ya, malam dan siang ini juga kita dapat menghitung hari, ya, sebab ayat di atas pun masih berkaitan dengan, ya, menghitung tahun dan hisab, ya. Dapat kita menghitung tahun dan juga hisab, ya, bilangan tahun dan hisab. Jadi kejadian malam dan siang juga, ya, ia dapat menghitung, ya, esok hari apa. Adanya malam tadi baru kita tahu esok hari apa. Jadi kalau tak ada malam, macam mana kita nak menghitung hari? Siang saja kita tak dapat nak menghitung hari apa dan berapa hari kita pun tak tahu. Jadi sebab itu adanya malam dan siang, ya, kita dapat menghitung, ya, hari. Wa ma khalaqallahu fis samawati wal ard, dan apa yang telah ia ciptakan di langit-langit, ya, dan di bumi. Jadi kalau kita, ya, tafsirkan, ya, apa yang Allah telah ciptakan di langit-langit, tentulah yang kita pandang ke atas. Ya, contohnya yaitu malaikat, ya. Allah ciptakan malaikat. Allah ciptakan yang di langit, matahari, bulan, bintang-bintang, awan, hujan, ya, itu semuanya fisama namanya, ya. Yang kita memandang ke atas, ke langit, ya. Dan juga di bumi, apa yang dicipta di bumi yang kita akan lihat, yaitu adanya segala haiwan, ya, adanya gunung ganang, adanya lautan,
adanya sungai-sungai, pohon-pohon. Ya, itu semuanya adalah ciptaan yang ada di bumi, yang Allah ciptakan di bumi. Layat, sungguh, itu lam tu sungguh ya. Sungguh jadi takkid tu. Sungguh jadi tanda-tanda. Tanda-tanda apa? Tanda-tanda kekuasaan Allah Ta'ala. Li kaum yattaqun, bagi kaum mereka bertakwa. Ya. Baik, sedikit penerangan tentang pelajaran sorab di sini dalam ayat ni ya. Kita tengok perkataan ihtilafi. Ihtilaf ini ya, ini dikatakan sebagai masdar. Ya, asal perkataan ihtilafan. Jadi bila jadi ayat, sebab ada huruf jar, jadi dia bunyinya ihtilafi. Ya, patutnya tanwin kan? Ihtilafan, kalau bawah ihtilafin. Kenapa tak ada tanwin? Sebab dia jadi mudhaf kepada al-laili. Tapi kalau tak ada al-laili tu, ya, dia berbunyi tanwin kan? Fi ihtilafin. Macam tu. Ya, masdar ihtilafan. Ya. Kalau majrur ihtilafin. Jadi oleh kerana jadi mudhaf, tanwin kena buang baris dia. Jadi ihtilafil laili. Macam tu. Jadi kita nak tahu berapa huruf ihtilafan ini. Ya, sudah tentulah kita kena kira. Ya, ihtilafan ini juga daripada ya perkataan ya alif kha ta lam fa. Ya, ta ya alif ta lam fa ya. Ini masdar dia ada alif, ihtilafan. Jadi sudah tentulah ifta'ala. Ifta'ala mana ihtalafa madinya. Ihtalafa yahtalifu ihtilafan. Macam tu. Dia punya wazan tu kalau kita tahu kedudukan dia, dia memang tak lari. Ya, ihtilafa yahtalifu ihtilafan. Macam tu. Ya. Ihtalif amar, kalau ihtalafa ihtalif. Macam tu amar dia. Ihtalif. Ya, nahi ikut la tahtalif. Isim fa'il letak mim mukhtalifun, isim maf'ul mukhtalafun, ya. Kalau nak jadikan majul, bunyikan depan uhtulifa. Uhtulifa. Kalau madi majul, ya. Kalau mudhari majul letak bari depan lah yuhtalafu. Macam tu, ya. Ini satu. Yang kedua, pada ayat yang kelima tadi, ya, kedudukan ya rubai ada kat sini, iaitu ayat yang 5 ya. Perkataan qaddara. Ya, qaddara. Itu menunjukkan dia 4 huruf qaf dal ra. Dal dara qaddara. Jadi qaddara ni ya mudhari'nya memang tak lari lah kalau kita tengok hafal wazan, dia tidak akan lari. Qaddara yuqaddiru takdiran. Ya. Jadi fa'ala yufa'ilu taf'ilan. Qaddara yuqaddiru takdiran. Amar ya qaddir. Qaddara qaddir. Macam tu. Qaddara amarnya apa? Qaddir. Bunyikan ke bawah. Qaddir. Nahinya la tuqaddir ikut. La tuqaddir. Dia punya ada. Kalau bunyi dir, nahi pun ikut dir. La tuqaddir. Isim fa'il tak je mim, ya, muqaddirun, muqaddarun isim maf'ul, ya. Kalau madi, quddira, madi majhul. Mudhari majhul, ya, yuqaddaru, yuqaddaru, bunyikan atas. Ini satu. Yang kedua, yang dekat-dekat akhir ayat 5 ni pun ya rubai. Yufassilul ayati. Yufassilu. Itu dah mudhari'. Jadi madinya sudah tentu passola. Passola. Yufassilu. Ini mudhari' yufassilu. Kalau nak jadikan majhul, mudhari' ni naikkan atas. Yufassolu. Yufassolu jadi mudhari' majhul. Ya. Jadi fassola yufassilu tafsilan. Tafsilan. Itu dah jadi masdar. Tafsilan. Macam ni nak buat amar passolah. Pasil. Matikan ke bawah. Ya, pasil. Passolah, pasil. Macam tu. Fi'il nahinya
La tufasil, ikut la tufasil, ya. Fi'il nahi dia ikut mudhari'nya ya ni jadi ta. Nah, contohnya yu jadi tufasil. Isim fa'ilnya mufassilun. Isim maf'ulnya mufassalun. Nah, macam tu, ya. Nah, itu perubahan-perubahan yang kita jumpa fi'il yang kita dah buat pun, ya, bab rubai dengan khumasi, ya. Baik, kita sama lagi ayat yang ke-7, iaitu mula innal lazina. Innal lazina, kita tengok depan ada tak lam. Kalau tak ada lam, ya, inna kita terjemahkan sesungguhnya, ya. Jadi inna sini sesungguhnya, ya. Tak ada lam depan. Inna sesungguhnya. Allazina, orang-orang yang la yarjuna, tidak mereka mengharap. Liqa'ana, pertemuan kami. Waradu, dan telah redha mereka. Dan telah redha mereka bil hayati dunya, dengan kehidupan dunia. Watma'annu, dan telah merasa tenteram mereka. Dan telah merasa tenteram mereka. Biha, dengannya. Wallazina, dan orang-orang yang hum, mereka, an, dari ayatina, ayat-ayat kami, ghafilun, orang-orang yang lalai. Ayat yang ke-8, ulaika, orang-orang itu, ma'wahum, tempat kembali mereka. Anar, ialah neraka. Bima, dengan sebab apa yang. Kanu, adalah mereka. Yaksibun, mereka usahakan. Baik, sama semula, ya. Innal ladzina la yarjuna liqa'ana, sesungguhnya orang-orang yang tidak mereka mengharap pertemuan kami. Maknanya orang-orang yang tidak percaya dengan hari kebangkitan. Orang ini adalah orang yang tidak mengharap nak jumpa Tuhan. Ya, rasa mereka hidup ini mati habis begitu sahaja. Ya, tidak ada dikatakan hari kebangkitan. Sedangkan Rasul-Rasul sendiri yang memberitahu hal gaib ini, bahawa adanya hari kebangkitan. Kalau nak tahu, iblis tu, dia tahu hari kebangkitan, tapi dia tipu, ya, manusia, ya, tidak ada hari kebangkitan. Dia tahu sebab dia punya perjanjian, ya, dia minta panjang umur sampai hari mereka dibangkitkan, maknanya sampai hari kiamat. Dia minta panjang umur, ya, Allah izinkan. Dia tahu, tapi dia menyesatkan manusia. Kau jangan percayalah adanya hari kebangkitan. Sebab itu manusia ramai, ya, mereka tak percaya adanya hari kebangkitan itu. Dia rasakan, ya, hidup hanya di dunia, dah mati,
ya habis begitu saja. Waradu bil hayati dunya, dan telah redha mereka dengan kehidupan dunia. Redha ni mana senang. Dia senang dengan ya kehidupan dunia yang ada. Dia langsung tak takut ya apa bekalan yang nak dibawa ketika mati. Dia tidak ada perasaan itu. Dia mencari ya ketenangan di dunia semata-mata. Dan dia senang hidup di dunia. Ya, bagi mereka ya dah mati tak ada apa-apa buatnya. Ya. Kemudian watma'annu biha. Itma'anna ni itma'annu ya. Wazan itma'anna. Dan telah merasa tentera mereka dengannya. Ya. Dia rasa tenang ya dengan kehidupan dunia tanpa nak fikir hal-hal ya kehidupan akhirat. Sebab dia tolak. Ya, dia tolak tepi akhirat tu, mana tak ada. Walaupun ramai orang mengatakan ada ke dalam telinganya, ya dia menolak. Ya. Dia rasa mati, ya habis begitu saja. Walladzina hum an ayatina, dan orang-orang yang mereka dari ayat-ayat kami, filun, orang-orang yang lalai. Maknanya segala petunjuk-petunjuk yang ada di depan mereka, baik adanya langit dan bumi, siang dan malam, semua itu adalah dalil ataupun ayat-ayat Allah. Ya, tapi mereka ya lalaikan dia, tak ambil pusing, tak kisah. Ya, lalulah berfaham semua ini terjadi dengan sendirinya. Bila dah ada kepercayaan etis macam ni, habislah. Ya. Semua terjadi dengan sendiri. Ya. Kalau dia percaya macam tu, habislah. Ya. Artinya masa depan dia gelap. Ulaika, orang-orang itu ma'wahumun nar, tempat kembali mereka ialah neraka, bima kanu yaksibun, dengan sebab apa yang adalah mereka usahakan. Ya, jadi kata Allah Ta'ala, orang yang diterangkan di atas ini, ya, yang mempunyai ya kepercayaan, ya tidak ada hari kebangkitan, dan kita hidup hanya di dunia, dan segala petunjuk, dalil dan sebagainya, ini semua terjadi sendiri. Jawabnya ialah tempat kembali mereka neraka. Bima kanu yaksibun, dengan sebab apa yang adalah mereka usahakan. Apa yang diusahakan ialah mempersekutukan Allah. Ya, dan ya hal-hal yang membawa kedurhakaan ya kepada Allah. Itu ya. Baik, ayat yang ke-9, innal ladzina, sesungguhnya orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, wa amilu, dan telah mengerjakan mereka, as-solihati, akan amal-amal soleh. Yahdihim, ia pimpin akan mereka, Rabbuhum, oleh Tuhan mereka, biimanihim, dengan keimanan mereka. Tajri, ia mengalir, min, daripada, tahtihim, bawah mereka, al-anhar, oleh sungai-sungai. Kenapa diterjemah oleh sungai-sungai? Oleh, dia jadi fa'il kepada tajri. Tajri, ia mengalir. Ia tu ia mu'annas, jadi ia tu balik kepada anhar. Fa'ilnya ialah anhar, sebab itu oleh sungai-sungai. Ya. Fi jannatin, dalam kebun-kebun syurga, an-naim, yang penuh nikmat. Nama surga Jannatun Naim. Ya. Ayat yang ke-10, dakwahum, seruan mereka, fiha, di dalamnya, subhanaka, maha sucilah engkau,
Allahumma, wahai Allah. Wa tahiyyatuhum, dan penghormatan mereka, fiha, di dalamnya, salamun, ialah salam. Wa akhiru, dan akhir, da'wahum, seruan mereka, an, bahawa, alhamdu, segala puji, lillah, bagi Allah, Rabbi, Tuhan, al-alamin, sekalian alam. Biasa mas mula ya. Sebalik daripada manusia yang hanyut dengan keduniaannya, tak ingat akhirat. Allah katakan sebaliknya, innal ladzina aman, sesungguhnya orang-orang yang telah beriman mereka, wa amilus solihat, dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Adakah orang yang diterangkan ini mereka tidak suka dunia? Mereka suka dunia, dia cinta dunia, tapi dia tak lupa akhirat. Itu yang dikatakan orang beriman ni bukan tak suka dunia, tapi dia tak lupa akhirat. Yang di atas ni langsung melupakan akhirat, kan beza. Sesungguhnya orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Yahdihim, ia pimpin akan mereka, Rabbuhum, oleh Tuhan mereka, biimanihim, dengan keimanan mereka. Tajri, ia mengalir, min tahtihimul anhar, ia mengalir daripada bawah mereka oleh sungai-sungai, fi jannatin naim, dalam kebun-kebun syurga yang penuh nikmat. Jadi kerana iman dan amal soleh tadi, maka terdoronglah Allah pimpin dengan keimanan itu kepada jalan yang membawa kepada syurga. Sebab itu dalam memilih kepercayaan, amalan, kena berhati-hati. Sebab kita rupanya kat Malaysia ni dah jadi gudang penyebaran ajaran sesat, ajaran-ajaran yang menyeleweng. Jadi sebab itu akhir zaman pegangan kita ialah kepada Al-Quran. Pegangan kita kepada hadis-hadis yang sahih. Jadi selama kita masih berpegang kepada Quran dan hadis sahih, insya-Allah kita selamat. Jadi kena jiwa terbuka lah. Maknanya bila kita dapat satu amalan yang kita anggap amalan ni macam amalan baru, tapi sebenarnya baru dengar, tapi inilah amalan Rasul contohnya, hadis Rasul mengajarkan demikian, contoh. Jadi bila hadis tu sahih, kita amalkan hadis tu walaupun kita rasa baru dapat. Habis yang kita amalkan berpuluh-puluh tahun tu, itu yang tidak ada dalil, kita tinggalkan. Kita kena sifat terbuka macam tu. Barulah Allah pimpin, baru dapat pimpinan Allah. Ini yang jiwa tak terbuka dan nampak yang sahih, nak juga amalkan yang tidak ada keterangan. Walaupun dah berpuluh tahun, tak nak tukar. Ini yang susah. Macam mana Allah nak pimpin? Jadi kalau nak terpimpin, Allah nak pimpin dengan keimanan mereka, itu maknanya kita kena bersifat terbuka. Kita mau menerima sesuatu kebenaran, itu yang paling baik. Baik, di syurga ni, dakwahum, seruan mereka, pihak di dalamnya, dalam syurga, ahli syurga ni banyak mengatakan perkataan subhanallah, subhanallah.
atau subhanakallahumma. Ya, subhanakallahumma tu dengan perkataan subhanallah. Subhanallah ni kita mengatakan sesuatu yang kagum. Sebab tu ahli syurga ni bila tengok keindahan-keindahan syurga tu, dia akan subhanallah, subhanallah. Itulah ucapan mengagumkan. Ya. Bila tengok barang satu barang, tengok antiknya barang dalam syurga, subhanallah. Macam itulah ucapan ahli syurga. Wa tahiyyatuhum fiha salam, dan penghormatan mereka di dalamnya ialah salam. Bila jumpa tak tinggal salam, salam. Dulu kat dunia panjang assalamualaikum. Kat sana salam, salam. Ya. Itu ucapan dunia dan akhirat. Dunia kita ucapkan salam, di syurga pun ucapan ketika bertemu berselisih, ucapannya ialah salam. Ya. Wa akhiru da'wahum, dan seruan mereka, ya, dan akhir seruan mereka, alhamdulillahi rabbil alamin, bahawa segala pujian bagi Allah Tuhan sekalian alam. Akhir-akhir ucapan mereka selalu akan mengucapkan alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Itu maknanya. Mana bila melihat sesuatu tadi mengagumkan, semua ucapkan subhanallah. Bila berselisih, ya ucapannya ialah salam. Bertemu, salam. Ya, akhirnya, ya, alhamdulillahirabbil alamin. Kita balikkan pujian kepada Allah Tuhan sekalian alam yang telah memberi nikmat kita masuk dalam syurga. Itu jadi alhamdulillahirabbil alamin. Ya, ini ya selalu dibaca oleh orang-orang yang berdoa. Tapi ya, mereka tak memahami dhamir. Ya, mereka tak memahami dhamir. Jadi ya, mereka baca ayat ni untuk akhir doa. Salahlah caranya. Ya, dakwahum fiha. Jadi salahlah dalam ya membaca doa, akhir doa tu. Ya, sebab ini adalah ucapan ahli syurga. Ya. Jadi ucapan kita biasa dia kata apa? Wa akhiru da'wahum, wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Baca doa akhirnya macam tu. Salah ya. Jadi yang betulnya apa? Ya, wa akhiru da'wana. Kalau kita tengah baca doa, kita akhir doa kita bacalah wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Itu baru betul. Jangan ini yang membaca wa akhiru da'wahum, ini orang-orang yang tak belajar, tak tahu dhamir. Jadi ikut je lah wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Ya. Ini kita yang dah belajar ni tahu dhamir tu, betulkan dhamir tu. Kalau kita akhir doa kita, bacalah wa akhiru da'wana. Mana akhir doa kami. Macam tu. Akhir doa kami bahawa segala pujian bagi Allah Tuhan sekalian alam. Kan betul? Macam tu. Ini dan akhir doa mereka. Yang baca kita. Yang baca doa kita ni. Kita baca dan akhir doa mereka. Betul tak? Di situlah. Ya, pentingnya kita ada memahami tata bahasa. Ya. Jadi sekurang-kurangnya taklah jahil sangat. Ya. Dakwana. Wa akhiru dakwana. Jadi yang hum tu tukar, yang hum tu juga jinnah. Mula wa akhiru. Kalau mula macam tu, kita tukar jadi dakwana lah. Dakwana. Tak ada. Awak tak ada. Selalu orang baca akhir apa dia? Subhanakallahumma, apa daripada mana selalu? Cuba saja Hajar baca balik semula. Dia ada subhanakallah wa tahiyyatuhum tu ya. Ya. Maknanya ya, sebenarnya ayat ni adalah ayat untuk ahli syurga. Tapi yang kita nak ambil saja boleh yang hujung tu.
Yang hujung tu sebenarnya yang atas ni hanya nak menerangkan tentang seruan ahli surga. Cerita ahli surga. Jadi kita tak perlu baca dalam doa. Yang kita perlu baca dalam doa yang akhir tu. Nak menutup doa namanya. Wa akhiru da'wana. Macam tu. Ya. Ha. Ambil sekerat je. Ya. Jadi yang dakwahum fiha subhanakallah tu tak perlu bacalah. Ya. Sebabnya apa? Itu untuk ahli surga. Nak menerangkan cerita ahli surga. Ya. Baik, ya, kita sambung dengan pelajaran sorof kita yang saya bagi hari itu. Bab berkaitan dengan mudha'af, ya. Dengan mudha'af. Baik, ya. Kita sambung pelajaran sorof kita, iaitu mudha'af ni maknanya berganda, ya. Jadi berganda ni lebih kurang sama dengan sahih. Tapi dia tidak sahih. Ya, dia tidak termasuk dalam wazan macam sahih. Kalau wazan macam sahih senang, fa'ala yaf'ilu fa'lan, contohnya fa'ala yaf'alu fa'lan, macam tu. Tapi dia ni berganda. Ya. Hari tu kita dah ulang kaji, iaitu perkataan tama, masdarnya taman atau tamaman, zalla dengan masdarnya zallan, zalalan. Ya, masdar ada dua situ. Kemudian saya tambah lagi, siapa yang belum buat, ya, tambah kepada nombor 3 dan nombor 4. Ya. Jadi nombor 3 dengan nombor 4 ini perkataannya ialah dolla, ya, dolalatan masdarnya, dolalan atau dolalatan. Ya. Itu masdar. Jadi maknanya sesat. Yang keempat, jadda, ya, dia punya masdarnya jiddan. Maknanya bersungguh-sungguh. Ya, macam kata Arab, man jadda wajada. Man jadda barang siapa bersungguh-sungguh, ya, wajada dia dapat. Ya, wajada, waw jim dal wajada, maknanya dia dapat. Ya. Baik, sekarang kita buat perkataan dolla, ya. Perkataan dolla ni kita kena huraikan mengikut wazan sahih dulu. Contohnya, ya, dolla daripada dot lam lam. Jadi dolala. Jadi ikutlah wazan fa'ala yaf'ilu. Contohnya fa'ala yaf'ilu, fa'lan, wazan masdar ikut yang dibagi. Ya, jadi kalau dolla kita bunyikan apa? Dolala. Mudhari'nya yadlilu. Ikut wazan fa'ala yaf'ilu. Dolala yadlilu, masdarnya dolalan atau dolalatan. Ya. Amarnya apa? Ya. Idlil. Idlil. Ya. Nahinya la tadlil. La tadlil. Jadi kena ikut wazan asal dulu macam tu, baru jadi yang betul. Yang betulnya jangan ditulis dolala. Yang betul kena tulis dolla, sebab lam dengan lam kena sabdukan. Jadi bunyi dolla. Mudhari'nya apa? Yadillu. Daripada yadlilu jadi yadillu. Ya. Masdar ikut yang dibagilah, dolalan atau dolalatan atau masdar. Amarnya daripada idlil jadi dillah. Daripada idlil jadi dillah. Nahinya daripada la tadlil jadi apa? La tadillah. La tadillah. Macam tu. Jadi saya ulang. Dolla yadillu dolalan atau dolalatan, dilla la tadilla. Dia punya nahi.
Kemudian kita sambung isim fa'il, wazan isim fa'il, isim maf'ul, makan, zaman, dan alat. Ya. Contohnya sekarang daripada pekan dola lagi. Kalau isim fa'il, fa'ilun, dolilun. Dolilun. Isim maf'ulnya, madlulun. Dolilun, madlulun. Isim makannya dan zaman, ya, madilun, madilun. Alatnya midlalun. Ya. Midlalun. Madlilun, madlilun, midlalun. Ya. Okey. Ini semasa dia ikut wazan sahihnya, ya. Bila dah jadi, ya, kita kena ubah dolilun jadi apa yang betul? Dolun, dolun, ya. Kalau kita jumpa, ya, dalam Quran, ya, dolun atau bunyi atas dolan atau bunyi bawah dolin, sebab tanwin ni bila jadi ayat dia kena tahu, ya, dia berubah, ya, berubah barisnya bila jadi ayat. Kalau ada huruf jar dia akan bunyi bawah, ya, contohnya dolin, ya, macam tu, ya. Kalau tak jadi maf'ul dia jadi dolan. Dolan. Jadi, ya, jangan kita pandang sangat mesti baris depan, ya. Kalau tanwin jangan pandang sangat semua baris depan atau semua baris atas. Jadi kalau dia jadi ayat, kadang dia dah bertukar jadi bawah. Tapi kita kena camkanlah dia punya pangkalnya. Pangkalnya apa? Contohnya dolun. Itu dolun, pangkal. Itu penting. Dol. Jadi tanwin tak kisah. Kalau jadi ayat kan lun, kadang lan, kan lin, kita dah faham dah. Macam tu. Ya. Okey. Tapi isim maf'ul dia tidak berubah, ya. Dia tak ada perubahan. Kalau yang asalnya madlulun, ya, isim maf'ulnya juga madlulun. Sama. Ya. Kemudian makan dan zaman dia ada perubahan. Madlilun, madlilun jadi madilun. Jadi pasal ni mudha'af, jadi kita kena fikir mudha'af ni ganda. Jadi lam dua ni jangan dihidupkan. Jangan dihidupkan, disabdukan saja. Jadi contohnya madilun, madilun, macam tu, disabdukan. Itu mudha'af. Kemudian pada isim makannya midlalun. Jadi midlalun kan lam dua-dua hidup tu. Jadi kita kena sabdukan. Jadi apa? Ya. Bila jadi ayat, ya. Isim zamannya jadi midallun. Midallun. Okey, untuk madi majhul dan mudhari' majhul, ya, contohnya ialah fu'ila yuf'alu. Baik depan, kalau madi depan bawah, mudhari' depan atas. Kalau asalnya begini, ya, kalau dolala dulila. Dolala dulila. Kalau mudhari'nya ya, apa ni, yud lalu, ya. Yud lalu. Tapi kalau dah jadi yang betul, kita kena idghamkan lam tu. Jadi kalau hulil apa? Dulila jadi apa? Dullah. Kita kena idghamkan. Itu namanya mudha'af. Ya, kita kena gandakan dia. Tak payah pisahkan. Ya, dulila pisah, lam pisah. Jadi kita kena sabdukan dullah. Mudhari'nya yudallu, ya. Jadi saya ulang yang dah jadi daripada isim fa'il, ya. Dallun, madlulun, madilun, madilun, midallun, ya. Dulla, yudallu. Dulla, yudallu, ya. Okey, ini untuk dolar, ya. Untuk nombor 4, perkataan jadda. Apa asal jadda? Bunyinya asal.
jadada. Jadada. Ya. Lalu diidghamkan jadda. Masdarnya jiddan. Okey, kita ambil nombor awal jadada, mudhari'nya yajdidu. Yajdidu. Masdarnya jiddan. Masdar yang dibagi ya, jiddan. Amar ijdid. Nahi la tajdid. La tajdid. Macam tu. Kemudian jadi apa? Jadada. Jadi apa? Jadda. Baru jadi jadda, mudhari'nya yajiddu. Masdar jiddan. Ikut jiddan yang ada tu ya, jiddan. Amar jidda. Asalnya ijdid. Jadi jidda. Ya. Kemudian nahi la tajidda. Sebab dia sabdu, ya. Dia tidak mati di hujung. Ya, tak mati di hujung. Jadi la tajidda. Okey. Kemudian untuk isim fa'il, kalau jadda apa? Asal bunyi. Jadidun, ikut fa'ilun. Fa'ilun jadidun. Kalau maf'ulun majdudun. Maf'ilun majdidun. Sama juga isim makan, zaman sama, majdidun. Isim alat mijdadun. Mijdadun. Ini asal ya. Asal bunyi macam tu. Kemudian yang jadi betul-betul, yang dalam tulisan kita akan jumpa bukan isim fa'il jadidun. Kita akan jumpa isim fa'il bunyi apa yang betul? Jaddun. Jaddun. Isim maf'ulnya majdudun. Ini sama. Majdu. Bukan du. Majdu, dal. Mim jim dal waw dal. Dal waw dal. Majdudun. Makan zaman majidun. Alat Mijaddun. Okey. Ya, fi'il madhi majhul, fu'ila yuf'alu. Kalau jadda apa? Jadda. Judida. Ini pada asalnya kita ikut fu'ila judida. Ya, kalau mudhari'nya yuf'alu yujdadu. Lalu jadi judda. Ya, jadi judda. Untuk majhul ya, jadi judda. Kalau kita baca jadda, itu ma'ruf. Jadi majhulnya balikkan depan judda. Mudhari'nya yujaddu. Mudhari' majhul ya, yujaddu. Baik, saya ulang ya, cuba buat saya makan. Untuk jadda ya. Jadda yajiddu jiddan. Ya, jidda la tajidda. Jadun majdudun. Majidun mijaddun. Judda yujaddu. Ya. Baik, cuba tulis perkataan man jadda, mim nun man. Jadda jim dal saja. Man jadda. Kemudian depannya wajada. Wa jim dal. Wajada. Man jadda, barang siapa ya bersungguh-sungguh, wajada dia dapat.
wajadah. Dia dapat. Ya. Jadi perkataan yang akan jadi tak ada jadadah, tapi jaddah. Ya. Kalau perkataan dolla, dolalan, dolalatan, rasanya banyak dalam Quran, dalam hadis, perkataan dolla ini. Ya, kita baca Fatihah, perkataannya dolin. Daripada apa tu? Ya, daripada dolla. Ya. Dolun. Kalau satu. Dolun. Kemudian jadi dolin. Dolin tu sebab jamak. Yanun tu jamak. Kalau tak jamak, ya, dolin, lin. Lam dua bawah lin. Dolun, dolin. Tapi kalau jamak, ya, tambah yanun, itu jadi dolin. Itu isim fa'il, ya. Sebab itu maknanya orang-orang yang sesat. Ya. Waladhdallin, dan tidak orang-orang yang sesat. Kalau seorang yang sesat tak ada yanun. Kalau ada yanun tu maknanya jamak. Orang-orang yang sesat. Dan juga itu sebab dia majrur. Tapi kalau dia tidak majrur, bunyinya bunyi waw, ya. Dallun, lun. Tu kena ingat tu. Ya. Jamak muzakkar salim ni dia bertukar ya dan waw, ya. Dalam ayat lain kita akan jumpa dallun. Itu pun orang-orang yang sesat sama. Kalau majrurnya dallin. Ni majrurnya macam tu, ya. Okey, sekadar itu untuk mudha'af, ya. Dan kita punya pelajaran mudha'af ni saya hentikan sampai sekadar itu. Kemudian akan datang saya akan bagi yang mu'tal, ya. Yang mu'tal saya bagi contoh macam ni juga, ya. Yang asal, contoh, kemudian asalnya macam ni dan jadi macam ni. Jadi buat contoh macam tu supaya kita tergambar. Kalau buat terus-terus jadi, pening kepala. Tiba-tiba terus jadi. Itu pening kepala. Ya. Jadi kita tengok mana macam mana asal, ya, ikut wazan. Mula-mula wazan. Wazan tu fa'ala tu lah. Itu namanya wazan. Timbangan. Kemudian wazan tu timbangan. Kemudian ikut timbangan. Ikut timbangan macam tu. Kemudian jadinya macam mana? Ikut macam tu. Ya. InsyaAllah dengan cara macam tu lagi kita mudah faham. Ya. Kalau terus dibagi-bagi, ya, memang tak jadilah. Ya. Macam kita kata qala yaqulu kul. Kita tak tahu apa asal-asal usulnya. Ya. Baik, sampai situ dulu, insyaAllah saya akan berikan kemudiannya latihan tu. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim.